Doming mabalin amin. Nakasidungat ka man na si Mangpot. Anya man ti parikot mo ni di barangay aya. Dagiti man taong awan maramid daan na sayaat. Anya manen dayta, politika manen. Ada manen parikot tay kandidatong maparamayaw. Awan. Ngam dagiti man awan sa baling ang mudang aramidain. Nusa namang luko iti padada at tao. Anya? Kastoy nay. Adda may nagsulisit iti barangay hall. Ada matimpakida da asura ti may siyang ahinsya ti gobyerno. Ita. Kastoy nay. Nagdwadwa kami kanduming. Agdaw-dawat na iti tulong. Tada ka no kabagyan da nga da kanser na. Adamat ngagpay superma ti opisyal ti sanga ti gobyerno nga da ijayili. Naging gwire kami kanduming. Kat, ita. Agyamang kami ata nakuntak mi tinasawa tao. Kat, anya. Imbaga nang awan kanot pinirperma na kasjay. Nakat, anya nga rutin na pasamak. Nang ibaon da iti tao da kun may sa polis. Dayjay. Tiniliw da ida. Ay, ganawin da amang lukluko no kasta. Nimbaglakit din tasan kami abasta ng teden. Ken saan ko nga inikan ida iti pambalubos. Nagsulisid iti nagbugsudanen. Naimbag tadikot si kakumati kinaguran dagiti kalugaramaw. Ay, un nga rod. Iso nga inikak iti instruction da barangay sekretary. Ano adapay dagiti mapanijay nga agkid daw iti pambalubos nga agsulisit da. Yawag da nga umuna kanyak. Kitaan nyo basit Dagita ti pakadadaulan nyo nang runaken ka. Rob-robo mo dagiti ka barangayam no kwan. Mukmut Nyakan. Ngala. Agao ka kidin. Mangantan. Kahit kuntiagin na. Rumarak dom. Umuna ako no saan ka pa rumar. Sumarunuak. Agsyawarak lang diit. Adda ka no agpaservis si Japonera riya. Agpaservis? Umayda ka no mang pili itilungon. Kan agpabalsa mo matan. Nga miyawid da ti bangkay. Aya? Saan ka no mat ako? Biti nakatayan na. Tanatnag sa iti imulyan na akayo tagpukan iti sangangam. Dayjay natinag. Ay ka talaga asa na COVID mo na. Nalabas mo't una yun, nung uray dahi takot, ibagada mo't a positive COVID. Alangan mat Padlaw launa yan na pagkukwartaan da no kasta. Ay, wala. Sige, mapana ko. Nga. Istoryaan nakmanan. Oh. Sakpayan tinang istorya kan ko na. Anya lakit din ti asawak. Anyat kino na minso, na ospital ni nanang mo, ije lugar yo? Uy, kagawad. Ket awan man laang ti may patulod ko nga igatang day ti agas. Kan daduma pa kasapulan day jay ospital. Kasta ka de. Kahit, anya ti masapul mo ita, tayo may ka dito barangay hall. No dala ko panakabalin na. Akit tulungan tak kagawad pangasyaw. Ay, awan mo't na itugot ko akwarta kita. Kagawad. Agpaaramid ako ti solicitation letter. Taoray siya akong ti agisorosor. Kadagiti kabaranggayan tayo. Iswaya. Sige. Mangarami dak, tapirmahan to ni chairman na sumangpet. Ay, agyaman na kagawad. Saan kang agdanag? Ikampanya kan tao no barangay eleksyon. Saan ko akid-kid dawan dahi tain so? Sige.
Itad mo kanyak ti kompleto anagan ni nanang mo. Lugaryo, ken manon ti taon na. Ken anya ti sakit na, ta iso ti ikabil ko iti surat. Awan lat dim aramiden ako naksika inso. Tanag mo na aya. Ay so, siyak ti makam mo usang. Masirib to'y asawam. Wais day taw'y. Kasanon, lumalagip da ka nagkid daw ka manan iti tulong. Day di amang, timbagak, idi nagsakit. Kan natay. Anya? Ita, day di mat inang. Kat no indawatan manan idi iti abuloy. Tatanya ko ma, nabayagan day di. Mano atawo ng tinaglabas. Anya? Saan dan amalagay? Basta san kalat nagtagtagari ah. No adda magking ka. Katuan ko naman natan. Makaammo ka. Laglagi pam. Saan ko akayat ti aglang langsot? Ay, balbalaagan ka usang. Ha, di nakirobo nga asawam. Makaammo ka. Napalalon arigat ti biyag nga insang bay ti pandemya. Inukasta, masapul a makapanunot ka iti panglakaam. Tapno saan ka amatay iti bisayin. Nga oray pananggun daway iti padama tao. Ay susina aya. Pagbiyagan ka no ti sikap no saan da ama arikap. Nagpaaramid ni Inso iti solicitation letter ko nam dumeng. Wan chairman. Abday ta, na-print kon. Basahin nyo tapirmaan nyo no anyat makunayo. Anya kanot sakit ni nanang na. Marigatan ka nung umangas, chairman. Siguro, gapot kinabakit nan Sige. Basta isulakit iti mang isursor, tawan makasango ka na tayo. Wan ka no, chairman. Isumot ti kunana. Ngala, yung mo ta pirmaak. Agudong aktad da meeting mi, kan pari mayor. Abday ta, chairman. Abdo iti ballpen. Agyaman ak unay kagawad. Talaga nagimbag kayo. Talaga akas tatibiyag inso. Saan kayo ngagdanag? Agsubsubali takto, iti masungad nga aldaw. Patsek, makapagsubali takto matlaeng, iti kinasaya at yaw, kagawad. Sana dahi tati panunutam inso. Tumultulong kami adimang namnama. Wano aguro iti supapak wano kasukat na. Apaw, dahi talaunay ti pagbilibak kada kayo, kagawad dumeng. Iso aswak na sawak kayo, inton barangay eleksyon. Oray asino ti makalaban nyo. Abakam ida. Adayupay dahi ta inso. Adupay ti mabali na mapasamak iti masungad. Kun may isa, saan ko apang panunutan dahi ta? Kasla malagip ko nanang. Ti anya. Kasla nga indawatan manan idiniin so iti tulong wano abuloy pay ki di ni nanang na. Anya. Nanang. Saan ko lang malagip no kaano daydi kay? Nuray siya. Kasla malagip kumot dahi ta. Agdod san atawon no makatawon kat nga tante na palabas. Ay, mga no sa bali manan asikap dayta. Nga ta. Amuyo mo tanti kinarigat itatibiyag, gapo iti pandemya. Naglukong. Agdamagak tumang kiniusang. Ay, wan nga agpaiso. Amu na laki day. Malaksid ilibak na mag. Ngata? Ngunro sa ang mga nagkonsabo sa mga agasawa at na adala ang kwartada. Nagkapwa minsaw.
Di taman daya, nana biteng. Papel mat ken sobra day ta igam pa. Uy, nana. Tulungan takman kindi, uray manulaang. Anya nga min day taya. Wah. Solicitation letter, nana. Na-hospital nga min ni nanang ko. Ket awan may patulod ko ngay gatang na iti agas kanda duma pa akasapunan da. Na ospital ko nam ni nanang mo. Nana. Inyan, nakaro ka no, ti sakit na. Ket no saan amagatang dagiti agas na. Ay so, sa mga no, iso ti pataynan. Kasano kumaan na ospital ako nam kat nonalpas anatay. Anya? Ika man mangloko insa. Anay? Malagip mo ti panagdawat mo iti abulay. Ay, nagbidot kayo, nana. Ni katugangak day din dawatak iti abuloy iday. Anya? Kano ko nam ananang mo? Ay, wan mo. Ay, siyempre. Nanang kumatan taas awag nga rin ti anak da. Anya? Nalamat ta na, nanang. Pangasayaw. Tulungan ta ko na Amuyo mo't ngawan panggadak ita. Awan kwarta, ngawit ka. Maminsan taon. Pasensya kan. Makitam inso, adda makalagip. Awanan, nasulbaron dayay. Impalawag ko kingkwana. Asaan aninanang ko tindawatak ide iti abuloy. Anya? Awawan. Iso nga awan pagdanaga mong bakit. Asino nga rod timbagam anatay nga indawata iti abuloy? Imbagak tagtagay na plaan nga. Anya? Alam mo pang kakaiding. Makitindakan. Tay bulalo tigatangam. Nadapay nadanon mo, jitindahan. Anak ko da May tayay. Si Kanti mapano kayat mo? Anya? Sidam lang dayta. Anusan mi ti agsidat sardinas kadag iti anak mo. Ngam iti aglamot kami iti nagtaw di ti kalukwan. Anya? Nagatung artimag. San kan ngagpilit ang mga no? Ay nais ko ka talaga. Awan pa'y nasaya at alinaon taulom. Osang, si kamat tinadanan ko diti tersena ni Banay. Wan Rosa, gimatangak man iti sardinas asidami kadag iti ubing. Ay, wen Anusanan atay sumat ti adda. Ay, wen gayam, adaman damagag. Anya dayta? Na ospital ka nun sama ni katugangam, kat nagdaw-dawat iti tulong nila kay Mau. Ay, jakam mo Rosa. Sige, panawan ka pa dito, itan. Mabisinan dagiti anak ko. Nini. Kasla liklikan na ti saludsud ko. Addan sakit din na sabang nga aramid dayjay nga insaw. Naranaak nga rod i-gestor ni Banay. Kahit anya ti kunanakan ka. Saan nga rod analawag ti sumbat na? Na ospital sa kanong ani katugangam. Tagsulsulisit nila kay Mau kunak. Anya sungbat na. Ay, saan ko nga mo? Kunana, sa nagtradar sa nagpakadak at ti Jai, pimanaw. Anya? Kasla di na kahit sumbatan ti saludsud ko. Ay sos. Sabalin sa dayti Rosa. Ipakamok dayti kong tatang. Si kaman tag-imbestigar iti daytoy domain. Wan tatang. Wan no mangbilinak nga umuna iti mangsiim kan ni isko. Sige. Baunam nga rod ti may sa atanod tayo. Wan tatang. Agin lalabas ijay kada inso. Gusto reta.
Nasabang sakit di ngagpaisutar aramidin daya tawa. Lubilang pod no. Anyat aramidin tayo nga, chairman. Ha! Pagbabawian na laki day taramidek. Ket iso ti agsungbat kadagiti sinulisit na. Paisublay. Anya? Ken santon ang makasulisit pa Aya? Ay sus, daytan ah. Ure nga tagtunglaban tay pagpaayan na kuma. Ganab na. Ha! Nung mabalin pa kidikit, papanawon dito yung nagbugsutan dagiti kakastataw. Mangirurumunda. Kasta, tinsong bat mo. Wan, Ah, naimbag tadyak na ibaga anabayagan anatay ni nanang mo. anyan, agar aramid ka. Inak irobrobo osang. Dinak ako saran na kasta. Kaputa si kamot lang timang daddadaal di tabagem. Anya, Apay, husto ay ti aramidem apa ng lukom iti padam a tao. saan apa ng loko? Ngem panagsalukag. Anya pa nagsalukag. Ha? Isardeng mo kit di daytan sakbay amaamuan da chairman gusteng. Kasano ko ma, amamwanda? Malaksid no ibagam kadakwada. Adulamin. Inkaki din nagloto. At dabulalo kan pinapaitan dita. Sikat imang luto no kayat mo kat sida amin. Anya? Agsida kami laangan iti sardinas. Ay, no saan mo akayat? Di siyak timang luto kan mang sida. Ay bakmat da panyong ta agtatagay kami kiday. Kat pulutanin me, dagiti ginatgatang ko a karne. Sige, Pulutan. ibusan niyo amin naging gat agbukirad dagiti pusag yaw. Apay anak kami sugsug ka na danon ko dito'y sangot istor ni Banay, usang. Masurunak. Nasinot ka surun mo. Nagapa kayo kin nila kay mo. Wan, pinanawak ida kada panyong ijabalay. Agtatagay da. Aya. Iso bayam tamamutik-tik da gingay ti bumtak ti buksit da nga agpulpulutan iti bulalo kan pinapaitan. Anya? Ipapulutan na ti si Dayo kuma? Si dadalaang Rosa. Sa anak nga agraraman iti karne no po. No anya? Pwede mo ituloy ti bagam kuma? Panagkunak katrumbang amaamuan nyo da ito'y Rosa. Ngamin, saan ko may rusok ti aramiden na? Anyat kahit mo asawan? Kastoy na ay Rosa. Denggam ta istorya aken ka. No kasta. Husto, tinalagip ko. Indawatan na idin iti abuloy ni nanang na. Iso apimanaw kami kadagiti anak ko. Kan anusan mi ti agsida iti sardinas. Ngam ti agsidat karne nagtaod iti dakes. Ay, no maamuan ni tatang daytoy. Saan ko nga amo no niya ti aramiden na. Agpungtot lakit di Ngam, uray anya ti aramiden ni chairman. Awan bibiyang ko. Maluksaw laki di dayjay Ag high blood manan. Sige Rosa. Ibagam ka ni chairman tadusaan da ni Inso. Mangirobrobo ka, usang! San asyak ti mangirubrubuken ka? Sika ti nangirubo iti bagbagem gaputi aramid mo. Nya ka na ya, ti danagag. Ang mga nuwa niya ti aramiden ni Chairman Kanyak. Ano ano niya ti panusa nga ipainakin ka? Salbag kidi Gusto aya ti naramid mo? Padang luko day jay. Ay, siyempre, kapit sa patalim. Saan kumat nga ipalubos nga agbisin tayo Sana bali nga agbisinak. Nga agbisin kami. Basta saan nagtaod iti panang luko ti paunag me. Pwisit kindi ti kastoy. Mismo nga asawa, may rubo na ka. Ay saan ka nga agpabasol? Tano at darumbeng ama pabasol ket sika.
Nagkapa. Tapno awan makunkunam asawaak. Aba! Eh. Ay, chairman. Nagasawa mo atong pa. Timparaman nyo kanya-kanya. Nagyamang ka at na dua. Ba? Sa napangpangis. May, chairman. Pakawanan ako ma. Saan to na maulit? Talaga asaan na maulit. Tapapanawin da ka dito nagbugsutan. Anya, chairman. Awan lugar dagiti kasking ka dito nagbugsutan. Malaksid ang mapapanaw ka ditoy. Isublem dagiti nakulikta makwarta ka dagiti kabarangayan tayaw. Anya, may sos pangalak ko mapay. Naibusan, chairman. Tengkatang mo niti pulutan ka narak. Chairman. He, dahil ti pangading ka. Kahit no saan mo amarami dita, pabalod na ka. Ganaban ti swindler. Ang luklukaw. Kasta ti rumbang iti kasken kain so. Kasta ti sus. Kasla pudpud no. Pagtagayin na plagayam. Doming mabalin amin. Problema ba nan ni nanang kadagiti ka pa dadaa senior citizen? Apay, anyaman ti problema dan. Adda ka di manan natay ket agkleklem dagiti anak da iti maawat da benepisyo. May saday ta adi malmalpas a problema. Ngam, sabali mo't ita ti pakariribukan na launay. Oh, anyamot tayo Rosa. Maipanggap iti uniforme. Uniforme. Wandom, nareklamo ka no launay dagiti ka barbaraw. Masapol ka no mataang at damat uniforme da. Nay, apo una raytan. Papananda ay ha, taapay anas ken nga da uniforme da. Siyempre, tapno damat isuod da no mapanda makimiting. Tapno maipakita mo't a senior dan kano Ay ha, nay very proud da nga rod ay ti panagsenyor da. Kaslakastan Sa bagay, dakkala pakaarusan da nga tarayta kadagiti kapada da senyor. Mabali na kasta. Kan pasat tikin na senior dan tikin na kulit da. Ay wun tanalabit, agkabawon ti daduma. Agpaiso day ta. Kaskin ni ama kulyo. Agkabaw day jayan. Kabarbaro a miyembro. Taita lang nga miyembro jay putot na. Ay wun, nabayagan da dya senyor Rosa. Ang saan na makiparpartisipar ka dagiti programa dagiti senyor. Wen tasaan nga rod nagmember. Ay naimbag man ta member matlangay. Wen tadyanak na tinaginteres. Kasta ya. Tima day. Anya ti madi. May samot demanding ni Kidjas aputot na. Sayde ay kidjas. Wow. Kidjas ngamin ti birngas na ti buridak a babae aputot na. Keri ti maisurat anagan na nabirngasan iti Kidjas. Nay. Anyan day ta abirngas. Kasla ka na ayon nga agkidkidjas. Amok man no apa nabirngasan iti Kidjas. Basta dayjay amang ni Kidjas ti may sa problema ni nanang. Agpaiso dayta, di lang makauray mo ti kakakulyo. Di kayat na aguniporme adago san, kat awan pa'y mo ti budget. Una yun day di alakay. Nagkakabawan na day ta. Iso nga road, asaan ko basta mapagsawan iti maday, tagkabaw kat nga road. Tsak ti rumor nga agkabaw no tutupak. Ay, lakit di ananang. Di problema. Pangalak nga road ita, iti itid ko nga uniforme na. Kwa nanang,
Adda na panunot ko. Oh, anya dayta dumeng. Ala, ibagam man no anya dayta, bareng makatulaw. 100%. No, adda mayat amang indonate. Anya nga ron dayta. Di mo tadong tinatnatay asigod ang miyembro ti organization ti senior nanang. Adudan Adda uniforme dagi jay. Anya nga ta, no ka sa uyo dagiti akin kakabagyan kadagayaan natay. Tagatangin nyo man, di uniforme da. Anya. Tanam na maam aya nga doon ni Pormi asaan anay pasurot iti tanam. Ha? Amin anatay a senyor kat suot da dagayon na Pormi da ay dinay masayag da. Aging ganay tabon da. No adda man saan anag uniforme. Sigurado nga yung pasurot dagayon nagminatay iti tanam da. Aya, Masta wakit di. No nya launa di ta nga uniforme. kasano nga rodain? Dahil ta nga ron ti problema. Ay kit kasarita yo ani tatang. Ado ti gagayem na politikaw. Taapay dagiti gagayem na politikaw. Bareng adda mayat amang to iti para uniforme dagiti senior awan pay uniforme da. Una ya. Mas pasyaritan dagiti kandidato nanang. Ket kaadwan na pay nga adda da iti lamayan, kasaran, ken iti birthjan. Ay ha. Pagayat dati agabuloy. Agregalo kas kada ami rin na. Makatulong dagi dyan, nanang. Ay, sanay makamuha ka. Kakakulyo, yurayulat basitan. Adan tumutlaw ni Pormiyo. Ay, kanon daw. Matayak daw. Ngamjak bailan na padasan ti nagunupurmimay. Adan ton. Basta di kay agganat. Ay, bayan yung arunan. Tasakon ti makamaw. Ha? Si Kandi makamaw. Kasta kaday. Agpadait ka. Ang nangagpadait, mate. Nay, pangalan nyo nga ron ngay no di kay agpadait. Bibiyang mabayayain lahat. Sakon si makamo, kurak lang arunan. Nay, saan asyak ni Indat? Natayon, day di manang Indat, abakit yaw. Ay, ingat kunaya. Pinanawan na tuman nga may. Anya kayita. Ikus-kuspil na kaun. Kabaw nga pa ito na ito. Nagrikat ang kasarsarita. Kastaya, nanang. Wando maing. Iso mo kamanlangan na mga ayaw. Kasingad mong sakit day ni kakakulyaw. Ewan, naragsa ka makisasarita kanyak. Naano sak kano kadakwada, senyor. Si kaamot isang kaibida na idinaminsan na kinasaritak. Iso asi kamanlangan ti mangibaga nga awan pay laang ti budget para uniforme ti senior citizen. Mamati lakid dagan ka day jay. Sige, bayan nyo, taranta akti mapanigi balayda, nanang. Barang ano patsindak, nung maipapan iti uniforme ti ibagak. Bareng laeng. Dahil laeng dumeng. Bye-bye. Bye, nang. Uniforme. Anya day nga issue iti dayjala kay. Ay. Ay. Naklakit no mamurumurayan ak iti yaawag kanyak ni katuga nga kasufeng. Saan mo? Tanabugaw ti tuglip ka. Ilad ko man. Ituloy ko ti akilad pa ilang. Kasayaatan mo't lang no mayon na ti bukod. No kastoy nga agtuglip da tao. Ay, buha.
pagustuhan nyo mo't ani amang ko. Kakaiso na lang nga italang ag-request mo't. Matay tukit din na di man lang mapagustuhan. Makunak, asaan na makaawat ni amang mo akulyo. Tagkabaw kat nga ruday. Ang amuray si kan sabat kat di makaawat. Nagsimple. At dapil-pil yan ni Nana Supeng ikan iti pabor. Anya? May, madin sa daytan may ibagbagam, kidya. Ay, uray ibagam kagawat. Talaga amade ti papangremak ni Nana Supeng. Ala. Bayam ta kita no kasano mapagustuhan ni amang mo. Wan mat Tay ko na kon. Matay ton ngam di pa'y la mapagustuhan. Kitaan nyo mat Nay, naimbag man ta napanunot mo matlang ti makimembro iti asosasyon ti Senyor Kakakulyaw. Ay, wan ba't? Apay ako namdikas na, kat sigod aming bruwag ba't? Anya sigod. No itala makimembro ka. Nagkunaging ka, di ka man bildat. Nagloko kan kulyaw. Bir nga san nakit din iti saan nga umnaw. Saan abildat tinagan kaw. Ay, anja ka raw. Ay, sika ni Papang. Agkabaw ka talagan, Kakakulyaw. Di nak mabigbigan. Well, gaya ba? Kunak no ni King Kaydayan. Si kagayam ni Karag. Di ka mang sudel no di mo kaya ti madugsol. Anya, si ka ti mangdugsol kayak. Ay, sige. Ipadasa ma. Sige. Dugsulan na. Takita no di sika ti madugsol. Ubunan ka, makita ba? Na. Apay anagkad ka nga umasinag kanyak. Aglisi ka, no di mo kaya ti maubong, danga. Danga ko nampay kanyak. Ouch! Ubunan ka! Day tati maganap mo alaklakayan. Sige. Umasinag ka tapasab. Takon day ta pagkarkarit mo. Ay, sige ipakita ka, hindi mo pa yung nakikita. Ay, kita ang garunan. Muragat mo. Ay! Bastos alakay! Ay, hindi nakan! Ay, salbag! Naimbag ta nagkida makadagos itayaan. No saan? Amangan no. Umana hitula pa kabat-bati ba sa kaon? Apay nga wan mo da kakaundang kan Kakakulyaw. Kinunayo nga dada itay dito yan. Ay, Nana Supeng! Oh, si kamot kidjas. Ni amang mo ngay. Isu ko ba dada dito, ibisa si ka. Siya akong timay. Taimay itayan dito ni amang ko. Adda ka no kinaapa na. Anya. Ay, nagapatak ni kakaunang. Ay, kasta. Anya? Ni bakit unang apada na mutla akabaw? Nenay, saan tapay mit ngagkabaw kat ni kakaundang. Ni amang mo atin nakarunsan. Gaputa na karon ti kabaw na. Isunti pag-aangawan niyo. Pag-aayat yun naluklukwan. Nay, nagbidot kay ti dayta kidjas. Simmangpat ni amang ko nga gugugaog. Nabainan ka no ito gusto ditoy. Iso asaanan ang makimiting. Anya. Asino, ti kinaapa na. Asino, di imbaga na anang pabain ken kwa na. Da kayo man na nakakita ti agsaaw. Asino, ti kinarikir ni Kakakulyo itay. Nakakaunang mat. Imbagami lang arudan ni tay. Oh, ni kanumot kakaundang. Ngamnay, awan mo't ita dito inyunang nagawid sa mag. No kasta.
Salangadak ni bakat unang. Agat atakin ni amang ko, gapu iti inaramid na kinkwana. Nenikat mabidla nga ki Jas, di kag darasudaws. Di ka remote, ako nang nadakan kami na kalintigan. Isakit ko na unay ni amang ko. Nay, napanan. Ay, surutin niyo man. Ang mga naglinaw-andan kan kakakulyaw. No kasta, sanyon ang nakita pa dagye pada alakay kembakay. Saanin na nakita da idot kentan sao. Isuda ko makiti mga nawa kan kakaunang. Nay, napanandan ngay. Day tangarot ti question. Ang mga nuna pandamit iji barangay hall. Nagmalmalima kaya barangay hall. Jak nakita tiyan niniwan ni kakakulyo, uray mo't ni kakaunang. Ne. Ay, Naglumlumangan ngay. Ang mga nagkuyog damit lang. kasano ko mga agkuyog da. Kat kastaunay kano ti pungtot ni kakakulyaw. Ay naglukon. Awagan man kay din ni Dumay. Ang mga nun nakita namot ni kakakulyaw, nun ni kakaunang. Ngalawin, mabitla nga rod taawagak ni Dumay. Kumusta kayo, Nama? Ay, bakaw nga nagmaylang. Ay, saan laga po king kabaraw? Kamat-kamat ako ni Tibatang na dyalag yan. Anya? Laki ang tinakarikyaryo. Oh, well, langgong rayay. Ay, ipisok ko lang ti sinublan apakalutlutwan ti bunral. Ha, agbalin apo ni tipot na dyan o kamkamalay. Asino ti agbali na politipo, Tama? Eh, hindi dusa nga. Tumboy wano lakyan. Iso ka di tinakaririyo? Ha? Ano din baga kaya ba daw? Ama, saan abadong tinagan ko? Siyak ni Dumeng. Ha? Ay, gaya. Makaluksaw kayo pa Ay, sana baraw. Isigamot gayam ni Dumeng. Akatalunan dyan putot ka. Anatay iti bisay. Kumarkaro ikabaw na. Ay, baraw. Manot na apit mo. Itaapa nag-aapit. Ay kwa, sana siyak te am mo yung agap-apit, Ama. Siyak ni Dumeng nga kagawad. Aya? Ay, aywan. Imbag ta nalagip kan. Tay inkarim nga uniforme mingay. Inkarim nga ikan lagi ti inuporme. Ket ayan nan ngay. Agwa, Amang, inton bigat. Wen, inton maminsan na bigat. Ikan kayo iti uniformiyo. Tudas mo, no awan uniforme ama itad mo ijag kabaw. Pampanunutot pa lang nga aging gayta Rosa. Asino nga ti senyor anatayan? Asa na nag-uniforme ana imasayag? Tapay ti uniforme tinatay. Kasapulak ti uniforme ti senyor para inton bigat. Itad ko kan ama kulyo. Anya? Ang mga nudinan tumalipatan Jane Kare. Narigat ay. Anya? Nagkarkari ka iti awan? Ay susduming ka. Pangalam nga rod iti instant nga uniforme ti senior citizen. Makamuditan. At dapay mat agmalem ka nagpatnag agundaway kong hagsapol. Aguray ka. Insama inaulang ti aday duldulin na nga uniforme. Malaksid iti uniforme na. Anya? Natay-day dilakay na atibado na ana imasayag aging ga ana itabon ket
tay uniforme na ka security guard. Iso nga, amang ano iduldulin na jay uniforme day di ama simpor. Ay, wala niya. Inaktuman damagan. Uray parang kulakan ama kulyo. Tara agtumat lang inton kumaro man ti kabaw nan. Anya? Wano agudong aksalangain. Apa yung agudong ka? Inak kumita ijawagwagan iti kaarngi jay uniforme dagiti senyor. Nalabaga da jay, sana ya? Wan. Sige, agudong akaw. Makaamuditan, Rosa. Nabigat gaya man. Dom, bumangon kan. Saan analipatan ni Ama Kulyo diyang karkarin kat masapa nga umay. Ay, sana bali. Abdan itad ko nga uniforme na. Namnamahama kaya na day chay? Ngam haguray ka. Nangal-alami ti day at chaleko. Barumay. Kasla uniforme ti senior citizen sana ya? Wan. Red at chaleko. Oray, no read, no write mat ni Ama Kulyo. Kanyat connection day ta iti uniforme nga itad mo. Di nantumat lang mabasa dyan nakasurat iti likod. Amom nga main. Apag disag ko iti ile, idi masabat ko dyan nakabakro iti ado at chaleko. Iwaras na gayan da dyan kadagiti agur-ura iti plaza. Kaputa kayat ko, maamuan no asino dagiti mawarasan. Si Murutak. Curiosity sake kunak man langay. Kay? Kaputa saan siguro kabisado da dyan agiwaras kadagiti waras na. Inyawatan nakmatlatan. Oh, diswertek. Anya? Kat iso titid mo kin ni Ama Kulyaw. Good morning! Everybody Dayta. home! Iso da jay. Good morning! Yes! Somebody home! Umayon! Naa. Nalaing mga English. Kat kunam ano red no right. Mabit lang, Rosa. Inak padanunan na yun. I think so. Kaya't ka maluming. Ibutos ka daw. Ay, kwa, ama. Kastoy ati uniforme. Kapintasan. Ay, wana, ama. Uniforme yu dahi ta, senyor. Di nakman bulawan rumeng. Sa bali na ikaw. Adayo akay kayat ka. Nakmatin makikaraman. Amuna. Unak na agkabaw manayin. Ang nabigbig na nasamot na dyan nga uniforme. Ang saan gayam? Ay, awan day chay. Nagtagay na lang. Dumi, mabali namin. Ala, agurigur mo hindi kasinsin ni tatang ang nagbakasyon dito nagbugsutan. Ngun nga raw, madanagan ni tatang. Amangan ka no COVID na dyan. Day tangarod ti amkanda. Sa pala kumaa, magagangay na agurigur na dyan. Narbisan sa kano, pinaminsan ngal daw. Win ka no. Gamadamat imbaga kanyak ni nanang. So imposible, mata na COVID day chay. Anya mo, itimbaga ni nanang. Napaklan ka no atong itero day chay. Kagap-gapuna ka no anak itong tungit, idi nakasabat iti kamam na nga awan face mask na. Anya mo ti pa kinaigan ginasabat na, iti taray ti istorya. Negosyante ka no, iti nagduduma apruta si Manila. No kasta,
posible, kaala iti COVID iti Manila, di nasabat na nga awan face mask na. Kama mo na. Wendom, iso amatanagan at talagan ni Nanang. Hala, sabay ko mata, negative ti resulta ti swab test na. Ito ay payakaturog ni Rosa. Di na pa yung nasungbatan niyo sa salsuran. Naibagpaikan ko na. Tanong nagidan kat makaturog ay. Ngam na siya. Nanyanto pala rin iti sumsum ka niti panunot ko. Sakbayan makarito pa. Ay, agyaman ka. Agsuya abak matlay. Madamdama lang. Makatulog ako. Ay, malagip ko di kabagyan ni katuganga kagusteng ang nagbakasyon dito. Sa apay ko ma, ta negative ti resulta di swab test na. Awan day ta COVID kanya kasinsin gusteng. Nay, di kagsasaw di kasta kasinsin adones. Tadon tinatay anak COVID. Dagitay nakaapo iti resistansya na dagitay. Kaya dagitay andasigo dun sa gitna. Dagiti daduma ngem adon tinasalun at tao apagamwal na ta nagpositive iti COVID ket di dan nakalasa. Anda sakit da, nga iso impatay da. Pakasta, talaga asan ka ngagpabakuna? Saan? Talaga man dya. Mala, makamuka. Agan anad ka garod, ket ne. Adupay mo dagitay saan na nagpabakuna ka barangayan di daw. Aya. Pilosopo mo't dagijay akaskin ka. Kastaya. Ay, mayan ka ron. Mabarkadak dito nagbugsutan no ka. Ay, mabalinan tagpasya-pasyar. Ngumtay kinunakon kasinsen, anad di kasapulan. Timing. Nya timing kasinsen. Barang makaaramak tayo. Anya, kabalampay ayatik ko. Ay, sus. Ano palat atiwag dita? Ang galat gunggunak nga adonis ano nakapuyak. Ay, may sanay ta gagarak dito ayan nyo. Kasinsin gos. Amok ngamin, amatulungan na. Abangan no isarsarak na kamot ni kasinsin mga adonis la kaya. Kita ang baset. Binagaakmet. Kapada na asan pa na bakunaan ni Terio Kosay. Pada na matla abalo. Dayta nga rod. Abangan no sa dino la di tanti maturturong da. Kano asino la di tanti maaram da. Naimut daytan ako nam. Ay, anya temok na makaaram dan tukit di ditay iti agyakar iti sakit. Isarmut nga ta. Disente a babae ti tipo ni kasinsin na dunis. Bakit? Napili no babae ti pagsasaritaan.
gayam jay bagbaga ni Cherma, nakasinsin na agbakasyon dito'y nagbugsutan. Anya tayo nagan mo ngayon bagam, nalipatak mo tayo. Ay, sak ni Adonis, ading. Day, adeng ko na makanya kaon. Mga noin inauna ak nga masika. Manutawan mo na ya, ading. Ay, senior citizen ako na. 60 kon. 60 laang. Ay, adayo nga inauna ak ng sika. Ta 70 kaun. Ha? Ay, kaslag tawan kalat 50 iti langam. Ay, kastaya. Kagangay siguro iti naisem ken in love akana yun. Day. Saan nakakidaya na? Naalas akitain nga agkiday ti senyor sakit pada na a senior citizen ti kidayan na. Ayang panagrik na gamin ket nagsubli ti kinaagkabanwag ko. Anya? Hala, ura siya kasla umubing tirik na. Ay, wanading. Ay, anyat gayam nagan mo. Ay, lablin tinagan ko idi ubingak. Agingga nga inaram ken inasawa nak day di Diyos ti alwad na lakay ko. Nay, ay katagpada tagayam mabalon. Anyan apa nagranata dito'y istor? Nay, mayat apa nagrana ti agpada a singles. Ay. Ay, agpatpataya ka, ading. Juan Manong! Ay, hapong gayam. Agtaya kayon! Ay, asinot na nga bakit di kalman? Awan na nga bak dito'y sektor tayo, nana. Ada pelagayam huweta, hindi tayo ayan yaw. Saan aweting da ito'y apong? Ending! Ay, kastaya. Uwan apong. Ending laeng, ngamdakkel tabakan. Isungag taya kayon. Talaga abakasyonista di kasin sinitatang Rosa. Pag ko na amay. Una tadala iti ayan na iti awan maaramid da kabaranggayan. Anya? Nakibarkadan karagita itong eaters ngagtutungtong. Sa pagamuan, aplagan dan tayo lamisaan. Wano anyaman ita mabalinda pagtutong itan. Tong itdaitan ngagmalmalam. Mayat nga rada. Enjoyan na, di bakasyon na. Ngamnay, nalipatan sandag iti tao tagdama pa'y na nga pandemya. Una niya, adun tagdudupong. Ni tatang na tayo. Hello, tatang. Anya? Ay, delikado ah. Ang mga nag-COVID-an. Sige. Iyawag ko yung health center. Bye. Anya ka na? Amangan ka nung nag-COVID niyang kaladonis. Wala. Sige, umawag ako di health center. Ay, ipagsuping. Ay, alaam da ito'y. Nay, sa nga ribo a pisaws. Wine, baratong kanyak. Kaya, nangabak ka manay. Wine. Na. Kanayon man ti panangabak mo ititong 8. Ning amang ano na akaran kan, no da nakasangsangom ijeng ada COVID na tanay. Uyak kamot nga uyak. Awan da ito'y. Anya kayong sa COVID la adagos ti ibagayo. Ay, narigatan kayaw. Awan da itakunak manin. Ay, gayam. Amangan no umyana kun ijayan dalable apadak a senior citizen inton rabi. Anya. Ang umyan. Nek, naaram mon ayan ni Lovely alias Labit abalaw. Ay, jakman amaw no inaram ko. Ah. Basta idi agbalawak.
Nubiyak gaya man da di abakat. Jay ti kalakana ananubiam. Ayun. Nay, Iso nga, ijay itong balay na ti pagyanakon. Kabayatan ti kaadak dito yung nagbogsutan. Tungit kumatan. Hey, si Kamot itate ang suswerte lab. Hay nang, nagmayatan na denggan ti awag mo kanyak, Adonis. Gaputa agayatak manain. Kababay day tangay bagbagam, Adonis. Ang mga nuad na masao, dagiti katungtong ita. Nasanay kami, nana. Gagangay iti agayat manana. Mala, ay may sapay around. Nay, nagbiit kamot anauman pare Adunay. Ay, sumurot kanya. Umay na kano kita enjoy balay ko. Kita lang pare Adunay. Wayne, bisita ikla ay. No ang daak to ijaya na kita no magagitak to pelang agawi di jay balay da kasinsin ko chairman. Mala, saksaka kontoy baraha. Rugyan tayo manan ti agtong step no malpasan ka na. Makawawi dakon. Ado man ang ti istamba dito barangay, chairman. Dahita nga ro ti mapalpaliiw ko. Tapos tasan sa amutin na malagip ni kasinsin Adonis ti agaway. Agyan ka din dito nagbugsutan? Kastan siya nga raw. Sa bagay, agmay-may samot tayo nga agigyan ibalay na. Gusto mo lagayam, ah? Sa pasaray umyan mo tan iyayan jar armen na akapata na abalo. Pasar dengan tayo sa nagajag tutong AIDS. Talaga pasar dengan tayo idaan tanay sugal mo tan jay pampamayanda. Wana. Tauray jay agi sorsor iti pataya nga ending katong itermot tayo. Isumot laan na sumukan ni kasinsin titong it. Dawan pagtayaan nan. Un nga taa. Amangan no awan simukat nga agpatayan. So atong itan ti pangpalabasan iti oras na. Anyan daya kasinsin ko. Daki talatan ti pangipanan na iti pensyon na. Kasano nga'y kasinsin? May striktuan dagiti saan na bakunaan. Saan na basta makabiyahe dagiti sanpay ang nabakunaan. Aya. San sapay kiti ang mapalubusan asumbrek iti ili asan ta disgrasya dagiti saan ang nagpabakuna. Anya. Nalabos mo't dayitan. Di mo ko natikasta kasinsin. Para kada tayo mo't lang dayta amar aramid. Ba't kit di Anya nga minti rason aya adi mo kaya tagpabakuna. Ay, basta. Aging ka ita may istriktuan dagiti sana na bakunaan ket madikalatang agpabakuna. Ay, intunukuan kasi ni Sain. Basta sa anak pa yung agawi di jailim ay. Ala, makamu ka. Aganad ka nga ruda kanayon. Narigat, ti agsakit. Dumeng. Apay? Ni Uncle Adonis. Agawid ka nun ili na. Aya. Kilat man day ta. Ket no kinunana adituin ngagnaid. Ila ko nansan di balay na. Agrubrubot ka nun kuna ni Nanang. Ikait, anyati makunam. Makaawid nga ta. Apay kit din asaan ang makaawid. Balay na majawidan na. Saan ang nabakunaan? Ang mga checkpoint. Problema nanto daytan Sa bagay, saan pa yung ngagkabaw? Narsagid lang amin. Nasa umon, Dumeng.
Ay, dahito titayak. Uray iteks muntulat ta kanya ko no mga baktay numero. Di kayo umay ijay itong ita nyo senyor. Ay, lolo. Uray no saan pa'y. Masurunak ka na gajay padak senyor. Ne, apay amasurun kayo. Inan ano da kayo aya? Awan matkit day. Kasuron ko launay jay panaggigiddan da tumaryaw kanyak no agsigamak. Nang runa lang aruden no aguyekak. Agagatul ti karabukubyo kan aguyek kayo? Ay saan? Ni aguyek kayo magpayson. Anya pa ti numero at tayaan nyo. Agtaya kayo no dapay tayaan nyo tamapanakon. Husto na jayain. Ado mo jali magkasot ana itayakaw. Ay, sige lolo. Panawang kayo pay. Nay, naglokon. Kurang la tumayaban iti daras natin makyas. Ay, agsublay ka! Ang dapay gayam tayak! Ay! Ay, di na kun ingkas kaso. Unamlan makaakar la una yan ti uyek ko. Takas ta unay ti daras na nasimyag. Ay, sus. Ay, madinsa talaga. Ay, sasarunumot din ti panaguyok ko. Ay, sobrikak man laangin di tabalay da kasinsan. Ay, madia. Kas na maulawak matay. Ay, ito gaw ko pa ila dito'y ayan tiridaw. Ay, maulawak Mildred. Orayan niya't sa wamita kasinsin. San ka napalubusan na rumwar? Apay ngay. Ipopok na kadilatan dito'y kwarta. Wayne, urayan tayo ti resulta di swab test mo. Malakdown ka pa ila dita. Ay, makwarantin ka kunak kuma. Saan naman ba din tayo? Insan chairman. Panubusan na. Kamapanaklayan makipagyan kan labs ka. Dejay narari mo apada mabalaw. Awan makakit-kita kengwanan. Nagpupugsay di balaynan. Anya? Agyan ka pa ilang dita kwartaw. Saan da ka palubusan na rumwar? Ngam di ka madanagan. Tasan ka amatay itibisin. Ikanda ka ditan iti kanam. Talaganda ito'y amarikit na ka. Malaminak. Sagsakitan ti ulok. Jakmet din maramanan ti kanek nga iser-serrik na dito'y kwarto ngayon. Oh. Agkakapsuta ko na. Ay, matayak samot din. Agpaypayson samot ti COVID. Ay, COVID ka din dahi taoy. Kasansan Gosteng. Kasansan. Sakmat kita tiada bantay king kangkang. Lumeng. Ay, kayat ko pati agbiag. Agpabakuna ako na. Magpabakuna ka na. Magpabakuna. Matagtagainap kumutan niya kasi sinikatuganga ka Gusteng. Agpabakuna ka nun.
Domi, mabali namin. Nabuyam dagiti nagduduma a relief operations para kadagiti na biktima ti Bagyo Odette, Domeng. Wala tang. Imun unapay nagiti kandidato asaan nga opisyal. Ngam nagiti daduma kandidato a nakatugaw nga opisyal ti Pagilian. Kasta talaga, no tay tao kat kahit na ti tumulong kadagiti kailyan na. Opisyal ka man winusan iti gobyerno, no kahit mo talaga ti tumulong, mabalin. Awan question dida. Sana question ti saan mo akin na opisyal. Udno rata. Kang runan ti amin, tumulong ka. Un nga raw. Sana papugilaeng. Sana kamera lang titugod mo. Ngamkit di ayuda. Makan wino arwatan kananyapay dita. Ngam no kakasta akalamidan. Makan ti kang runaan. Taraon nagiti biktima. Wala. Sumaruno dagiti kasapulan ken pag naudanda. Kasla Bagyo Yolanda ti kapigsa na di Bagyo. Ura dagiti kunam anati bigara na pasdag. Nadadaan lata. Kaaduan na ti mayag ti bubong da. Malaksid kadagiti talaga anarba. Ado pa'y tinatumtumba kayo. Ura dagiti linya ti kuryente. Dayawak launay dagiti nakaununa anagitid iti ayuda kadagiti biktima. Untarang, napanda nga oray saan na may rakurak ti naramid da. Kasjay na makaamun ni Apo Diyos kadakwada. Ada ka matandom, nagkuyog kayo kinitata nga nagawid? Hoy, apaya? Nagkapuak kiji kada nanang, katada na sa una kanyak. Anya na jay? Saan na nasaukan ka ni tatang aya? Gumatang dan sa kano iti kalding ama parte inton sumangpot da kasinsinray kanibogs. Aya, agbakasyon na gaya. Wen, ngamin, mabalindan ti agbakasyon manipod Amerika. Ta-open mo ti Pilipinasan kadagiti pagilyan adi na apiktaran unay iti Omicron. Awan mo't nasasao ni tatang. Baganan to nga ta. Sige, or-orayag tibilin na. Badya. No kaano ako nakarugyak nagsurat. Tatanapanan ni Rosa. Suya abumati sumabal. Ay, orekas kasalaw. Masitan, uno manmano na iti makapkaptan iti COVID. Taadun, tinabako na. Awan. Na ito yung talaga ti virus. Alima pukaw kanya. Kalpasan ti pandemya, agtur ka naman ang datatang, Dom. Aya? Kaya't da ka no asublian man ti South Korea. Manay? Wan. Kasla da karagpin na aplano ti panagtur da ijay. Nangruna kat adapay la ijay ni Insan Kristita. Limayat? Saan da parikot ti pagdagusan da? Agora ka, hindi ko na. Anda karagpin na plano, ti papanda. Wan, nalipata mo, di papanda ide, anagadutin sang patda. Nagdadakkel dagiti bagahay da. Uy,
Malaksid ka dagiti impakargoda. Anya ti may papaniti deta. Agturda nga ada karama na nga agsapol iti pagkwartaan. Mabalinda ayat kag trabaho ijay. Ket tourist visa matyada kadakwada. Wen, amok. Ngam nagrigat ka na makapick up ayan dong. Mapanda agala ka dagiti basura dagiti Koreano ang mabalinda pa nga ilako. Anya. Ayun, malagip ko. Adamat ten paglakwan ka dagita ili. Saan lang nga wagwagabadbado kananya pa nita. Saan lang nga na naggapo di China kanda dumo pa pagilyan. Ngamkit di, pasig mo't agamit ti Koreano. Wendom, tasigon ken ni Insan Kristita, ada kanu kaya mat paglakwan ni Jay, kadagiti second hand. Ada kanu dagiti mapan agala kadagiti pagbasuraan kadagiti ramramit, amabalin pa nga ilako. Kat iso ti ilako da iti dayta paglakwan iti second hand wen wagwag. Kalpasan na, daytaan tinasumok lang nga ilako diti Pinas. Wen kanu, tanalagda kanu pa'y dagita aramramit. Ngam ibulengan dagiti babak ng Koreano. Kat dayta tirantaan na tatang. Wen, malaksid ang masukatan ti pleta da. Baka pasyar da pa'y. Kan, adan to pa'y laganan siya da. Mayat ah. Kin ginundawayan dati kaad dati promo akasla buy one take one. Anya? Wen, kasla libre tay may sa ticket mo. One way lang ti bayatam. Mayat sa. Sumurutan sa. Kaya't kumati makadanon ije Korea. Mapasyar kumut dagiti napipintas alugaran nagsyutingan da kadagiti Korean novela. Isikaman. Mabalin damat ti sumurot ka. Manumala ang titiket ta. Unsa. Kasarita ta ni tatang namang dutok iti sabali nga agawaysi. Sige dong. Kaya't kumati makapasyar ijay. Ala, kita nga rod no asino ti agbate. Uri ni kagawad din mong tatang. Matalikmot na dyan. Iso nga rod ti dutukak no bilang. Agyaman nak. Ay napakanta no nagmatlangan ni Korea. Ay, un arusa. Naragragsak mutlang no na tayo ng opat. Bapanak tumat agpa-picture iti nagshootingan dagiti binuy-buya tayo a Korean novela. Sikalaan, Rosa, bakay? Ay, duhata Da tayo upat kada tatang. Siyak ti Reyna, kat sika ti Ari. Ano yan? Ay nakasla makikita kundi kinaragsak tayo. Ayun, awon na. Ala nga rod. Awagan nyo adagos ti agency. Taupat ti ipagnadaabi sa akin ticket tayo. Taltalag kayo pa'y kakasufeng. Makapan kayo manan ijay South Korea. Ay, una. Kakaiso na nga dapat gastusan kan kabailan pa'y ti aglugan iti aeroplano. Kayang pa'y nga raw ti aglugan iti aeroplano. Ay, una. Kay talakit din. Ay, sa bagay mata. Namin ano kamata na naglugan. Amuklatan ano ka ba alabuin ro saan? Tilaang mat inga nga ato kan panagdiso di aeroplano ti pagkuyosan ti angas. Kasanaw no, maibusan iti gasolina ti aeroplano. Anya, andaya mo't kasta. Naimbag ko maano, ada gasolina ani jay tangatang ke awam mait. Ay na, sika talaga ka. Ado talaga ti di mo maawatan aya. Sakbay nga agtayam akit siyempre nakapultak aniya ka. Sa bagay ang buda mat siguro no, umanay ti gasolina naging iti papanan na. Katuon mo't Malakit. Tay pasarabok nga ro na kakasufeng. Ay won, tay talaga ayam ka.
Gumatang to iti sabon ti Koreano. Taisot ipasarabok ka. Sika tidutugak nga uay si chairman. Kabayatan ti kaawan mi iti dua lawas kagawad imaw. Agyaman na kiti panagtalag yung kanyak, chairman. Awan, katsan mo kumadadaalan ti panagtalag ko ka. Ay, ikaray, chairman. Sa anak mo takas kadagit ti kakadwa. Anong isudan ti OIC? Kunam no kanaway dan nakabatay iti bukot tinwang. Mawatak ti kahit mo asawan kagawad. Ay, well, chairman. Ibagadan taon. Nga amang matlang ado ti amudang amda kayo. Oh, ado na pamadakas ti bagbagada iti likdikudan nyo. Kasta ka day. Well, chairman. Kas kumae di nag-OIC ni kagawad padtak. Nagado na sinasao na kontra kada kayo. Nga ado matlang ti amunang amda kayo. Day talang Tasana na ikka ni ti gundaw yan chairman. Ngala, bayamlatan kagawad. Ti makunak, saan ka kuma atumultulad kadakwadawan? Welcome manin dito'y Korea, ante, uncle, ken Insan Rosa, bayaw doming. Gapoy ti kabayag mo adi nakaaawin, gapoy ti kubid. At adama ta pimintas ka, Insan Crestita. Sus, saan mo ta, Insan? Kasano? Adda nakasirpat kan ka Koreano. Awan pa, Insan. Saan aday ta tirinantak dito'y? No di kat agtrabaho kas missionary teacher. Si Kamat Rosa. Nanyalat ibagbagamot ka ni Ipag Cristita. Gamiti day ta kinapintas na. Imposible nga awan pa'y nakasirpat kan kwa na. Nagsaya at kumano da Insan. Ala, mapantay pa'y agmerienda. Sakbay nga aglugan tayo iti bus. Amapan ijay syudad apag nanaadak. Si kagayam tinapusgan nga uay say kabayatan ti kaawan da chairman gusteng kagawad imong. Ay, wan, ikit saka. Malaki saya atem nga ruda tapno awan ti may bagan ni chairman no sumangpet. Ay, wan, ikit. Awan da nagiti dayta. Naimbag pa'y dagijay, tada panawundang agpasyar ken mapan iti sa bali a lugar. At damot ngamin gastusan da, ikit. Ken oray da doming ken Rosa. Ewan awa mo ngamin anak da pampanunutan da. Ang sayang di kinanam ay tibiyag da tawan met anak da. Amok pa yan, apay matakas jay. Talagang sakit di asaan na makapotot ni kagawad duming. Sino nga tati ada diferensya na? Nung padasan ni kagawad duming ti sabali a babae. Makita man no makapotot wano saan? Ay sus! Kalukwan day ta pampanunutin si kaimong. Ay, awan dakis na, no adamaya tikit. Kita ang makita no makapotot wano saan? Ipilit na. Awan ikit. Tanong makaputot iti sa bali. Kaya't nasawan, ni Rosa ti adda parikot na. Iso daytoy ti Seoul Botanic Park, Insan. Anti Supeng. Wow! Nagpintasan? Apaw, Picture tayo man ba, Dumeng? nagpipintas na kiti sabon. Nanang, Diba na?
Nay, saan tayo ngayon mayan dito idea, Kristita? Uwanang kan, ngamin, awanan ti oras tayo. Ngala, agplastar kayo nga rodan, tapicturan kayo. Upat, kalpasan na, by fair kayo. Karaman ka kumamad atap na daganas na insan. Ayun mag-selfie ako mat. Mabalin ka di mat, asa anak ang makigrupo. Wow! Anya lugar da ito insan. Nagpintasan? Naglitnaw ti danom ti lake. Nagpintas ti kay kayo. Ay, nagpresko ti angin na insan. Isumot da ito ti Sol Forest ama ko na. No kayat mo apanawan iti apagbiit ti sentro ti syudad, umay ka dito eh. Talaga nagdalos na iti parke, ipak. Ayun ado pa iti pagpasyaran tayo. Kadagiti ngay nagshootingan dagiti sikat at telenovela stars dito, insan. Kahit ko tagpasyar ijay. Ay, mapantayon to. Napipintas dagiti mako na apalas dito, insan. Kat makigtot kalakid ni. No kaano anarami dagito eh. Kas kumaiti yung bukgong palas na aramid idi taon 1395. Ha? Ay, nagpayagan? Wen insan. Nala, adupay ti mabalin tayo apasyaran. Uray kat dua alawas yun dito eh. Adupay ti palasyo dito eh. Day talang, taad da oras mabalin ti sumrak when no open kadagiti bisita. Isumat da ito iti Namsan Park. Wow! Nagtansumutan da ito yung parke. Ay, kita ang dumi. Kung nga raw, kasti kumamo di Pilipinas. Naingat da iti cleanliness dito insan. Kan makitam a disiplinado dagiti tao. Una, inton bigat. Ijemot mismo a syudad ti pagpasyaran tayo. Sulit ti pa nagpasyar tayo dito dumeng. Kung nga raw, Sa dino ti ayanan da tatangkan nanang. Amangan na mayaw-awan da ditoy. Saan, insan? Ngamin, nakaumay dan idi ditoy. Aya, Adun ate na pasyar da ditoy. stagayam. Ay, nagijaydan na eh. Nagmati pipicturan day jayan. Uwan, insan. Nala, agpicture kayo matkan bayaw doming. Man-mano da ito yan, aya-ayo dito. Sus, adun da ito naalata dito ya, pagbasuraan, Sofeng. Wan, kat apaw. Siguro agdua abaks ti na urnong ka. Iwan adan tumanan ila ko ta ijay. Sumurot kumamot na ro sa kandumeng. Agala tayo kadagiti na ibasura ang mabalin pa nga usaray. Kumaa, tapno adda sukat ti gastos. Nupat abak 6, adadakkel ti kampanilagis tayo, plus ti maipakargo tayo, di sulit ako na da. Oh. Ay, sos. Madin sa amot na dumeng ako muyog kadata nga agala. Mabainda ka na o. Pagbainan na kumabit. Ay, amamutin di manugang ta. Bayam, datalatan niya nga rod. Isumot ti kunak. Ay! Ay! Ah, You two old man! Ada tao sa fing. Get lost! ah, Get away here! This is my territory! Teritoryo na ka no, Sufeng. Pinoy kayo! Wayne, kat orasi ka? Wayne! Taga-malingab bantay Ilocos-Sortoy no mo to'y biyang! Apay nga raw, napapapanawon na kami dito. Gaputa saklaang ti mabalin nga agala kadagiti basura ang mabalin pa. na, ada ka dimot kasta di tao. Adda! Sak nga raw! Kalukuan day ta. Ay, isubliyo na kita! Nanya, ay naglengkan.
Rigrigat miya nagkalkal ka dagitoy. Sigurado am kitdain. Kunak mo't asaan ang mabalain. Na. Apay asaan na mabalay. Ay, Na. Tatang! Ay, na. Rosa. Pagka nasarakan da kayo. Apay angkal, ada ka di parikat. Apay ka ni tatang. Dayti man dorgay. Iparit na kiting nagkalkal kami ti basura. ag-agawan na kami ni ti business. Anya? Ay sus. Sir, saan amay pari tagkalkal ditoy? Anya, nagkuna. Magmagakarodan. No saan nyo akayat apapulis kayo? Saan nyo aparitan ida? Ibagak kada kayo. Nabayaga kun ditoy. Kat amok ti patakaran ditoy. Makitam, salbag ka. Pinoy ka pa'y mat nga rod. Agin aari ka kit din ditoy. Eh, saan na mabalin? Sikat ti pumanaw. Wala yan. Ultimo na ita, pag-apaan. Anya lakid din ti Pinoy na maminsang. Managing bubu. Ayo na yan. Ti asawa. Kasaksakulap. Ha? Nagda ka na, Rosa. Wan. Mapagkakanoy jay kada tatang. Tamapan ka gumatang iti kaldeng. Sumangpat ka nung da insan ray kan bogs. Mabit lang.